Sanibonani, I hope niyaphila, I hope nikahle. Namhlanje nizoniphathela into engithe ndayifunda namhlanje. Guys, kuthiwa la nto ukuhamba kuwubona sithi isiXhosa. Guys, niphathele lento this thing. But kudala niyisebenzisa i-twerking. Awukufollowisa i-content e-positive kuyancedisa sometimes because yabo lento le this is Lantana Camara. What is it? Lantana Camara. This plant i-booster ingqondo yakho, i-refresh ingqondo, yenza ube fresh, especially kubantu abantwana besikolo, yenza ingqondo ube fresh, isoloko ucinga fast ungalibali. That is why abantu abaninzi bebebuza uba wenza njani, isoloko ezinye izinto awuzilibali yabo, ayakwazi u-adapt. Guys, nali ichiza liyasebenza, you can try it. NgesiXhosa ke kuba sihlala kwiindawo ezi-different, abanye abantu abazulazi. Yabona nangoku ndisuka uyikha le nto kuyanetha phandle, it's raining outside, so ndisuka uyikha. So abanye abantu abazuyazi ke le nto ngokokuhlala kwiindawo ezahlukeneyo. Mna kweyam indawo siyibiza ngobuqholo, ubuqholo. Le nto le you can search it on Google. It's working guys, it's working. It's not like I'm trying to convince abantu. It's working. It's working this thing. I was trying. Ndiphunga oko ever since ndava ngale nto. Iti andisasondeli kuyo. Iti ezitini eziphungayo ndenza iti yale nto. Check guys, check. If wena mntu awuyazi nantsi le nto. Yole. Nantsi. Le nto le iyakurefresha, ipholisa ingqondo, phelisa i-stress, soloko ucinga kakuhle. Danko.